الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Al Mojlise Rohingya group ze, zine zimmadar óiyore, mashallah, tabarakallah, koum olla buli 4 bosór óite loi, 5 bosór óite loi zeikka soler, highway road faiye hísabe soler, age zaiyore ek zagattú ar zagat zaite zeddúr gari solibo solok, age zaiyore hámaha mani traffic foribo, ti foribo, aw speed homi zaiboi, brake óibo inshallah, inla hoó zaibo. Tóile ar hotá yián hoite saidde bái yián, tóile koum olla beggún endilla, ki, zin añárar ducmon asé, koum iín olla ki sinta goribo, ehón zin olla buli zimmadar neille, híin olla buli ehón uldha fikir, matár fikir gori di time somoi neli zagói de dahá zar. Te añárar DG sáb Wakar hotá ziyán hoiyó, foila bar Emarator mazé zendilla gori accíl, fura boggúa mani doura gori di Saudi Arab ttu Dubai hámica aiyé. Kiyólla iba European, iba de American nationality hísabe sere saf sutura tuanga tuanga decor mazé lame duwa. Bolke Saudi Arab, Dubai sára Thailand foijjonto no za, Malaysia foijjonto no za. Malaysia tuanga dec no ni, kiyólla Borma bazaiya de talla ba. Tóile ossó zodi Thailand ka nazar, en hoibo buli, aw Indonesia ka nazar, bazaiya dec, en hoibo buli ka nazar. Tóile ó bái, yián ekká hotá endilla aiyér de. Tóile añárar Bormar gorónor bútore, Bormar decót, tóile Aung San Suu Kyi e uggúa baháiror manúic biya goijjé de, íballa buli 100 mazé 80% or beci bút fai baade yó, híbar uore hondilla question ekká soler. Tóile añárattú ze keu ók, añára zin furana murubbi ókkol íbare banai aníri, nokoli wa zenno dud háiya Mojnun, uggúa Laila Mojnun, zenno Lailaye Mojnunolla buli onora beggún fúinno murubbi ókkol story. Tóile asóli Mojnunolla buli dud fatáito, tóile dud íba mazóttu uggúa nokoli Mojnun boiyóre dud há cúru goijjé. Tóile Lailaye mone gorédde Mojnune mashallah añár jinis foóñser far. Toh añára onora Rohingya ókkole beggún Amerikattú solom mazé uggúa Daktor Wakar sáb neli giyé nokoli Mojnun. Tóile añára mone goijjí de añárar koumor mosala hal ór, inshallah óibo fa Allah, beggún endilla acá gorí, ummid gorí boi táikki. Ehón beggún buzí faijjé de zeilla nokoli Mojnune dud hár de ót faiyé, asóli uwá lor no fa. Te yá yó añára ehón solilla ók, ya beci ók, ya hom ók, tamam Rohingya zedún ar ze zeçá asé, ítara beggún buzít faijjé. Zedún mashallah tabarakallah, balek óiye de, balekor uore zedún asé Rohingya, nabalek foijjonto maincé ehón buzít farer. Halot hondilla soler, hondilla ór. Ítara Abu Darda bái tuñí ziyán hoór, ítara mani onor háte, mani onor loiyóre añí muhátab hoiddé. Tóile Saudi Arab ot tabiya dibo de no, tabiya ítara loibo de yó no. No faibo, ítarattú ummid nái. Yiántu ítara duan banaiyóre, fucá hamaiyóre, zeikka fal ítara diyé wa, ziín aiyé, ziíne tarár loi mulakat goitté aiyé, passport loi loi, ítarattú íba beci cúndor lager. Tóile amma dress íba fini finiyóre, alem ókkolor dá dress íbar uzu cúndor gorí, mani estakbal goríyóre, baáre zar, cíker diri wa. Ekkán jinis mazé, ekkán jinis mone goró, uggúa manúic zodi hál saito lamile, to dress íba háilla wa, háilla wa óile to bas íba hál suwa ódo wa. Buijjó né? Tóile étolla buli hoitó saidde bái ain, tará endilla gorát mazé age baríbo, onora añára zodi cub mari táki, ze zontú fauntu zaf furai dóro, ze zontú fauntu zaf furai dóro. Ar noóile Wakar sáb íba eçé kella Dubai aiyé de, háilla furu din nái, aiyé to aiyé giyé. Bála bála suáñca mas.